Það finnur virkilega sártap í kvöld. Hvað, hérna, hvað var til þess að þið náðu ekki klára þetta? Og margir bara lélegi kaflar. Það liggjum við lélegi kaflar hann frá miðbæk. Miðbæk fyrsta leikur þetta langt fram í lokinn á öðrum og kemur í lélegi kafli í lok þriða fram í hérna fjórða. En hann bara ómikið lélegi kaflar. En þó góði kaflarinn á milli, þið náðu nú hérna mjög góðan sprett í byrjun og svo datt þetta niður hann kringum hálfleikinn. En hvað er vandamálið? Ég veit það ekki. Það bara að skoða það. Við getum ekki verið sáttu við ykkur að fá hérna góða kafla. Við verum að spila leikinn að krafta allan tíman. Þannig að kemur ekkert óvart endur lokinn að voru svona frákvæmstir sem fóru illa með okkur eftir að jarða þær í mig í fyrir hálfleik. Skána aðeins hann í þriðið en Jesus minn, við verðum að gera miklu, miklu betur en það. Sá að þú veist, ósátt við hinn á þessa dóma, hvað hefur eitthvað til þess að segja þá? Leikurinn er bara mjög vel dæmdur í mestanliðin. Það voru tvö atvikana momentan sem við voru búin að koma boltanum á Mike undir körfunni sem að ég veit ekki, fyrst ég veist. Greyjón var allavega ekki að fá mikið inn í teignum eða hvað? Nei, allan ekki þessi tvö skipti, mér fannst, ég held að voru Tommy allan í fyrra skipti, mann ekki hvað var sinni, svona lágun, hálfpartinn ofan honum þegar hann er að fara upp og úst, menn eru að tala með alltaf hvað það vörst í galdi, ég veit ekki, frá mínu bæjartýrnum voru þetta alveg pjúra villu tvíkjöngan en það voru ekki dæmdar, en dómarinu vist að næra svo, þeir kunnu þetta vist betur við, þannig við verum að vera trösta henni. En hvað er þá framöndan? Bara að gera í brók og áfra gakk? Já, ég meni við töpum fyrsta leiknum fyrir áramót og unnum svo nýju á næstu tíu þar við erum bara að gera sama, stór byggleikur mánudaginn, þannig að við erum að gera svo vel og mæta klára þá. En er Sjartan með eitthvað að taka á ykkur eða hvað vistur þú þá? Nei, ég meina, þetta er eisti hérna og ég meina Mike Pavel klikkar og opnuð þrýst í leiknum mínum. Þessi fyrstu tveir deildarleikinni sem ég er að tapa fyrir stjórninni og ég meina við sláum út úr úrslakeppnina fyrir tveimurum þannig að ég er ekki takk, það kannski heyri meira til tíenda þegar þeir við nokkur heldur nöfut þannig að því kannski takk ég betur eftir því. Þannig að smá hik og nú er bara áfra gakk eða hvað? Já, bara truddast til að gera betur, það er bara ekki annað.